Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. M baadiŋolu, ŋa ali bee kontoŋ, moo moo too niŋ kontoŋ kendoo la, ŋa ali bisimilla Kibaaroo Network, ali niŋ ali baadiŋ Malen Pa Manneh. Ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi Sulayman Singul Ɲasi le bulu, a be diyaamu kaŋ moo la kuu la, i ka a fo muŋ ye ko Sana Manjaŋ aniŋ Sol Baji, ko Sana Manjaŋ ye muŋ fo Mister Sanya ye ko niŋ itelu le be a la responsibility taa la, niŋ a la security. Ɲiŋ naata ke kuu le ti muŋ ye a loŋ ko Sulayman Singul Ɲasi ye a kaŋo cikandi wo la ka a fo a ye ko Sana Manjaŋ ye a faamaa dindiŋ, a ye wo le faa ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo kamma la a be a kaŋo cikandi la, a ye kuu jamaa fanaŋ fo a ye, ka a londi siloo kaŋ ka a yitandi a la ko niŋ kuwolu taata a ɲaama, Sana Manjaŋ maŋ ke moo ti muŋ ye a loŋ ko a ɲanta tara taama la siloo kaŋ ne, walla fanaŋ a be ke la moo ti muŋ ye a loŋ ko bii a be tara moolu le kono munnu be diyaamu la. Sulayman Singul Ɲasi a ye kumoolu bambandi Sana Manjaŋ na kuwo to, aniŋ fanaŋ moo muŋ ye a loŋ ko wo le be diyaamu la, muŋ ye yitandiroo ke ko ate le ye janiroo ke APRC la political bureau la. A ye a yitandi ko i bee niŋ Sol Baji le be kuu kiliŋ aniŋ a ye kuu jamaa muŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo a la wo kuwo ɲiŋ kono. M be naa ŋa kacaa ɲiŋ futandi ali la, niŋ m bota wo to n si fanundiroo ke kumoolu la munnu ye a loŋ ko ŋa wolu bondi a bulu. Ali niŋ ali baadiŋ Malen Pa Manneh, m be ali tentu la, m be ali jayi la moo kuuɲiimaa la. M be a fo la ali ye ko ali ye continuer ka subscribe, aniŋ fanaŋ ka n na contentolu ke share on social media. N si duŋ kibaaroo kono, niŋ m bota wo to n si fanundiroo ke. Ujanjam, Sana Manjaŋ, n ko, i ye a loŋ saayiŋ ali la ɲiŋ baatarayaa futata dulaa le to, daamiŋ i ye a loŋ ko saayiŋ kuroo le be seneyaa la. You understand? N ko ite, i maŋ i faŋ ne loŋ. Blackie, nte le ka diyaamu i ye, Sulayman Singul Ɲasi, nte miŋ ka kodoo bondi nuŋ, ah? Okay, n ko, Blackie, I'm gonna tell you something. I ye a loŋ nene niŋ i diyaamuta le. I was in the forgiving mode. But saayiŋ, let's go for this. N ko, Sana Manjaŋ, ite le ye n faamaa doomaa faa, a too mu Dawda Ɲasi le ti. I want to fucking know, jamaa le ye wo order dii ite la puru i ye a faa? Kabiriŋ i ye a faa, i ye muŋ ne ke a la? N ko ali ye dulaa le siŋ rek, ali ye a saaree ko wuloo. Ite Sana Manjaŋ, i faa bota naŋ mintoo le? Ite faa bota naŋ mintoo le? Kabiriŋ i faa naata Gambia, fo Gambianoolu ye a muta le i ye a faa? Kabiriŋ ite be join kaŋ army, fo nte maŋ tara jee? Ite la keeyaa le be moolu ɲaato. N ko, ite la keeyaa le be moolu ɲaato baŋ? Taa i ye ɲininkaaroo ke. Taa i ye ɲininkaaroo ke. Niŋ soldaariyaa le ŋa, nte am a one man soldier faŋ, n se wo fo i ye. Niŋ a maŋ ke nuŋ Mama ti, atolu bee, m be atolu bee le fahas la atolu. Because ali le baatarayaa muŋ ke moolu la familiesolu la, moolu be deeriŋ wo niŋ tooroo kaŋ, atolu wuludiŋolu, ali be sii la jee ali ka a fo moolu ye, you have protection of somebody. Ali naa naŋ ŋa a jiibee. Ali bee fucking naa naŋ Gambia ŋa a jiibee, ali be muŋ ne ke la? M be ɲoo le jankadiŋo fara la wo bankoo kaŋ a ye baŋ. Fo atolu ye wandi diŋolu munnu faa, fo wo is what? Nte faamaa la brother seyita naŋ kayiroo kono, back to his country, fo Yaya Jammeh le maŋ a fo ko i se seyi naŋ noo? Kabiriŋ i seyita naŋ, muŋ ne keta? Ali ye a miira maaloo miŋ keta. Fo ali maŋ a kumandi kalinda ye? Ali ye a kii nuŋ muŋ na, a ye muŋ ne fo ali ye? Hani ka taa a la own brother faŋo jiibee, Singul Ɲasi, wo is a crime. It's a crime. Sana Manjaŋ. Okay, saayiŋ ŋa taa. Let's all go. Let's follow this shit like we see where it's gonna end, yeah? Nte le ŋa a fo i ye, ite yaa? Ite, nte le be ite samba la kiitiyo to, aduŋ n faa la diŋolu, wolu be jaŋ ne de, a la diŋ fuloolu. They are grown up now. Haa, itolu faŋo maŋ a loŋ nuŋ miŋ keta. TRRC, wo le naa I get really angry because they don't even know the trauma they have inflicted on those young boys and many other children. Sana Manjaŋ, Sana Manjaŋ, Sana Manjaŋ, listen to me. N ko, niŋ a keta m be luwaa le nooma la, atolu wuludiŋolu bee, m be ali bee le soroŋ na ŋa caaboo fayi baa kono. Ali se wo loŋ, ah? Aduŋ ɲiŋ baatarayaa ali be muŋ na, ali kana a ke you guys can fucking threaten any Gambian. Atolu ɲanta apology issue la to the Gambian. Ite ka a fo ɲiŋ wuludiŋo ye ko, haa, I guarantee your security. Ite maŋ i faŋ juwo faŋo guarantee noo. Niŋ Gambianolu are not forgiving, ite ye a miira ite nene be siŋo loo la Gambia le? Hani muŋ ne keta? Hani jamaa leŋ, boy, niŋ ali ye kidoo cika, m be kidoo le cika la ŋa ɲoo jankadiŋo kuntu wo bankoo kaŋ. You guys, ali kana moolu yap, man. Ali kana moolu yap. Lan la? Ali be faniyaa fo la, boy, ali be General Badji nooma la ko buwaalu, boy. Ko buwaalu. N ko ŋa ɲiŋ wuli ali le fo ali ye. N ko ali ye ko, if you don't stop lying about my brother, inshallah, n be duwaa la a ye. Ala be a murundi la naŋ ne back to the Gambia, aduŋ a baamaa ali ka muŋ neŋ. Ali be faniyaa tuumi la, boy, wandi baamaa la. Haa, a be jiyo le waafi kaŋ, a be ɲiŋ ne ke kaŋ. Inshallah, Ala be a bula la jee le fo a diŋ kiliŋo ye seyi naŋ a koto. Ala ye a ke le de. Ali dammaa le ka sii nuŋ ka a fo ko haa, atolu be niŋ General Badji fintita Equatorial Guinea, i be a buŋ na kidoo le la. I ye a faa. Fo atolu dammaa le buka sii nuŋ ka a fo ko hani niŋ Yaya Jammeh niŋ a seyita naŋ, ali be a arrest la airport le to, ali ye a kana teyi. N fintita n ko ali ye ko, ok, saayiŋ n be wo fanaŋ je la le. Haa. Aduŋ inshallah, atolu niŋ ali maŋ i keeku, i ye a loŋ atolu le be Yaya Jammeh faŋo tiɲaa kaŋ de. Because you guys are trying to scratch wounds. Miŋ ye a loŋ ko, Sanna Manjang, n ko ite le n faamaa doomaa faa. You understand de? So don't fucking think that ite you are immune from prosecution. I se wo loŋ. A se diyaa ntolu la family le ŋa i bula jee. Ŋa a bula Ala ye a la kuwolu ke. Because m bee le be faa la, m bi taa jee. You will meet my father. Atolu ye baatarayaa miŋ ke Gambia, boy. Who can fucking deny that? I kana moolu stress, man. Fo atolu le maŋ bula n faamaa la jaŋ, boy. Luwaa ye semboo le dii ali la, ali ye wo ke. Ali ye baatarayaa bee miŋ ke, m be wo la. Fo luwaa le, which law miŋ ye a dii ali la? Ite faa bota naŋ jana, boy, a naata Gambia? You stupid idiot. Niŋ a maŋ ke bajinkaŋ ɲolu ti, ite i be uniform o faŋo duŋ na le. Niŋ a maŋ ke Kaba Bajo ɲolu ti, ite be uniform o duŋ na le. So ite la uniform duŋo, wo leŋ ko ka taa ka moolu faa. Yeah, wo leŋ jambaariyaa ti. I be wo nimisoo le kono de. I be wo nimisoo le kono hani bii. Ite ye a miira hadamadiŋo, boy, wo la niyo. Nte faa, ite, niŋ a maŋ ke a taata ɲaamiŋ, ite solimaa, ite se loo n faamaa ɲaato. Niŋ a keta Liberia la wo wuloo kono leŋ. Ndoke, ite se sii, no, you are my brother. But ite se sii, i ko ite niŋ faa le be kidoo muta la, ali ye a fayi. N ko Suwaɲibu Kamara. Fatem a ye wuliyaa miŋ fo Yaya Jammeh. Ate ye a loŋ ne, n ko a be Gambia. Yeah? Bari m maŋ a je TRRC de. Bari Yaya Jammeh faŋo, ate Suwaɲibu Kamara faŋo, atolu lafita nuŋ muŋ ke la Jammeh la? Ali te wo saata la. Nte le ŋa wo diloo bee tiɲaa. Sanna Manjang, let me tell you, man. I ye a loŋ, i niŋ n na boyoo nene siita le, a naata holiday la Gambia. I ka a fo a ye ko, haa, ŋa Suleiman Singul Ɲaasi la safeeroolu je le. Haa, n ka a moyi le a ka safeeroo ke. Haa, bari niŋ ŋa a muta, m be a kuntuŋ kuntuŋ na le. Ŋa a saam, ite buka maluyi jiwo kono. Ite se nte maa noo. You can touch me, Sanna Manjang. Aduŋ ŋa i kumandi le, kabiriŋ i taata Bissau. You know, I told you, I reminded you that. N ko i ko kotoke. I ko i be nte le kuntuŋ kuntuŋ na, i ye n kuntuŋ kuntuŋ. Muna niŋ i ye wo ke nuŋ, muna bii, ɲiŋ maakayiroo be futa la i ma le baŋ? You felt so guilty. But I know your heart is dirty, my brother. I be findiŋ ɲaamiŋ, i ŋaniyoo be wo le ɲaama. Fo atolu le buka naa nuŋ n faamaa yaa Brikama, ka bula a nooma ko buwaa. Stupid fools. Nte maŋ miira Ala la, boy, n be ali bee le muta la, ŋa ali bee ɲanko, ŋa ali bee siti, ŋa ali bee samba kiitiyo la, ŋa ali bee jankadiŋolu fara. Gambia bee ye a je. Worldwide. A bee le be laariŋ buru, hani bii, I fucking have clear evidence, submissible evidence. Miŋ ye a loŋ ko is irrefutable in any court of law. Ali se wo loŋ. Ali kana moolu yab, man, ali la ɲiŋ nonsense kuma saatar bambaloo la bullshit. Fo wo fucking officer wo le feseyaata ali ye hadamadiŋolu muŋ niyoolu kasaara. Ali ye wandi diŋolu muŋ toora. Nte hayi naŋ hani n doomaa riŋ, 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 riŋo. A ye n kumandi a ka kumboo. Sana. Niŋ ali maŋ ali la ɲiŋ baatarayaa stop, ah? Ma ɲaaka suman day bil, n ko, n faa maŋ tara jaŋ, n baa maŋ tara jaŋ, but I'm gonna tell you guys, yeah, I swear by Allah, if you guys don't stop following my brother, ali la ɲiŋ baatarayaa, ali meeta miŋ tabi la. Atolu bee, n be atolu le la. Atolu bee miŋ be wo wuloo kono. Right? Bora Colley, listen to me, man. Ali ye baatarayaa miŋ ke, ŋa a bee le loŋ. Okay? Solo Bojang, ali ye baatarayaa miŋ ke Gambia, ŋa a bee le loŋ. Sana Manjang, I'm telling you, niŋ ŋa i daa faŋo moyi, niŋ ŋa i daa moyi, you will know. I will fucking start a case against you guys, yeah? Atolu faŋo be waaru la le. Ali be a fo la ɲiŋ maŋ ke Suleiman ti. And my father will forgive me, in the day of resurrection. Because nte ŋa a je le the trauma ali ye miŋ inflict. Hani n doomaa riŋo, who was born yesterday. That boy is left shattered. He cried. Just speaking to me, he missed his father. He saw the brutality you all fucking inflicted on his dad. Terrorizing my family as if we are not Gambians. Atolu le Gambian ta fo a ye tambi n faamaa ti. Hani n doomaalu faŋo ka dookuwo faŋo soto, ali ka ali la wo, niŋ ŋa ali muta. Ali kana yab yaa moyi. Niŋ ali maŋ n na kotoo ke bula, ali be kumalu moyi la. A te diyaa la ali ye le de, n ka a fo ali ye le. Damalena waxal. N ko, damalena waxal, n je regu mala garab. Ne de, jikkate nu ja kotombo. Pini min si ruple solu, pini min si jankadiŋe solu ni rege. Because n je be bili reg wanu manje. Muy 2008 di ka puñak. Ba wama. Muy wo leputa waji kanum Gambia, le ji bab si ruple solu baŋ. Bukara ko yamfu wuja di ji lakota ni ji reg, muy send security an. Muy pañi wan ji send Sara Manjang, aw pun ngonu send security an banja aw ba buje bombo atiyo. Aw luwa ye cila ay masani. Who fucking gave you the order to kill my dad? Regon. Who fucking have the right to do that? Who have the fucking power to take life? You stupid bastards. Yoo, n baadiŋolu, m beelu ye a moyi, Suleiman Singul Ɲaasi ye muŋ fo. Well, it's very painful. Moo ye i la baadiŋo niŋ ye kasaara. Be pare a kana sii ka a faŋ, you know, ka a faŋ ke jatoo ti wo kaŋ, ka a faŋ ke kendeyandi, ka a faŋ ke ko, you know, he is something or he was something muŋ ye a loŋ ko, you know, he extra ahead of people muŋ ye a loŋ ko we are normal. Look, muŋ keta ɲiŋ bankoo kaŋ the past 22 years is painful to every genuine Gambian. It's painful to everyone muŋ ye a loŋ ko a lafita Gambia diŋolu la. Well, the only thing is, Suleiman Singul Ɲaasi wolu, they refuse to realize the truth kabiriŋ tooɲaa be fo kaŋ waatoo meŋ na. You know, tooɲaa, it does not favor you for you to stand by it. Tooɲaa maŋ ke feŋ ti muŋ ye a loŋ ko a ɲanta diyaa la i ye doroŋ i ye a fo, walla a ye kuu i ye i ye a fo. Tooɲaa fota Dawuda to doroŋ a loŋ ko i sacrifices aniŋ feŋ ne be fo kaŋ muŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka fo le, i ye a fo wo waatoo la. So, basically, muŋ keta, a maŋ ke bii, kunuŋ ne a keta. Anduŋ kunuŋ kabiriŋ a be keriŋ, Suleiman Singul Ɲaasi wolu, i bee ye a kalamuta what was going on in the Gambia. What Sara Mandang and his people did to their people. But still they kept quiet about it. I ye a ignore, i ye faŋ ke ko kuu maŋ tara keriŋ. Look what happened here. I ye a je ɲiŋ ne ye a tinna tooɲaa fo ɲaa is compulsory to someone or trust. Because niŋ i ye a jiibee, the moment i ye ɲaa kaasa la doroŋ, i ka kuu le ke i maŋ ɲaŋ na miŋ ke la, anduŋ i ka taa kuu le fanaŋ ke i maŋ ɲaŋ na miŋ ke la. So, niŋ i ye ɲaa kaasa fanaŋ, i ka kumoo le fo i maŋ ɲaŋ na miŋ fo la. So, ɲiŋ ne ntelu be dundi ɲiŋ kono bii, Suleiman. Well, it's very painful, you know, moolu ye i la moo faa, be pare i kana sii ka i faŋ warandi wo kaŋ, walla ka kumoolu fo muŋ ye a loŋ ko, ka a yitandi ko itelu mu kelu le ti. It's so painful. M be tenturoo ke la aniŋ jayiroo, moolu muŋ ye a loŋ ko wolu le ka n lamoyi. M be a fo la ali ye ko ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa la. Ali niŋ ali baadimaalu, m pa maani, thank you for watching.